ameliyat olursanız olun, sonuç almazsınız. Kaç defa doktora giderseniz gidin, uyku odalarına yatarsınız yatın, sonuç alamazsınız. Ama kötü bir tablo da şudur: horlama uzun süre olup da bunda kurtulmuyorsanız bu sefer beyin oksijenlenmesi de kalıcı kalıyor. Yani nefesiniz şu bu düzelse de oksijenlenme az oluyor hücrelerde. Çünkü akciğer hücreler de ölüyor. O yüzden geç kalmayın. Hele ki horlaması, uyku apnesi varsa %1 trilyon vallahi billahi tillahi hemen başlaması lazım haşla. Başka çaresi yok. Çünkü erken ölüm. %1 milyon. Tansiyon da olur, şeker de olur, insülin direnci de olur. Bütün hastalıklar sıralanır. 55'inden sonra hayatı felç olarak geçer. Uyku beraberinde koha, şu bu, böbrek yetmez, karaciğer yetmez, hepsi üst üste biner. Nefes darlığı hepsi olur arkadaşlar. Bu yüzden siz başka çareniz yok. Horlama varsa tek çare, tek geçeceğiniz şey açlık, su diyeti.